Khowai ni simi Komolpur lahar kasumani Behelabari hatio lama yakarwi rwkha. Tulashikhor RD block ni BDO tei DWS tei electric ni adongrok lama kasumani kokno khwnawi kha dujak amchaini lukurok bai malai phaikha. A amchaini kha dujak Tiprasa lukurok bai kok salaimani bising twi salthamni bisingo agini hai khe twi manthogwi rwnani hinwi kok rwmani bisingtwi lahar kasumani yakarwi rwkha. Omo hai twi tei pherang chatini jwngjalno khwnawi Tulashikhor RD block ni Zonal Chairman borom gwnang Bishu Debbarma amchaini lukurokni jwngjalni kokno sawi khwna rwphaikha. Tini borok commitment rikha, 2-3 din ni bisingo jani public rok bai achugwi, tei public rok bo most welcome no public rok logi riwi. Bwskang ni dino o area ni jekono current ni fault ba jekono twi ni fault rok tongkha khai logi riwi khalinai, kintu tamni bagwi aswk din bar bar call rimani pore bar bar application khaimani pore bo kono respond rijak bagwi tini o jani public rok o jani chini ma pha takhuk bukhuk rok baddo wngwi borok lama kasuna phaikha. Ta borok bai kok salaimani bising borok no joto kok sama bising borok buji baikha. Salsa sanwi tei borok soinai kosto khainai, aboni yagulo jodi department kono solution khai riya hwnkhe borok tei bwskangni salo yapri sewano hai. কত দিনের মধ্যে এরা শেষ করবো কিছু? Borok ta 3 din ni somoi saka, 3 din ni bising khainani kok. Asa khaio borok salsa salni bising khaiyano. Hwnkhe abono chwngbo bongthani poito tongnai, borok salsa salni bising khairikhai public rok bo jahate kaham wngnai. O jagani kwbangma public rok, kwbangma nini Khowai, Komolpur, kwbangma hakchalni borok rok thang pai khainai bo kosto manai tongo. Ani bagwi borok bo muchungya je borokno kosto khainai, kintu tini baddo twi kwrwi hwnkhe belaino kosto, nungnani chanani borok thangnani onek kothin bepar. Mai kwrwi pharisa chaya tongwi mano, kintu twi nungyawi le tongmaya borok. Amo wngkhe borok tini baddo wngwi chini ma pha takhuk bukhuk song ma kasukha. Borok bai kok salaimani bising borok bo bujikha, tabuk abono borok bai understanding bising theke borok tabuk yakar rwnai salthamni pore jodi kono positive response phaiya khe borok bwskangni salo tamo yapri se ba chwng department bai kok salaiwi bahai khe problem solve khaima chwng nailainai. Hambai. O jaga thaini bo. Momo jaga no. Omo Behelabari bazarni gana o je parani amchoi boroni borok rok entire Behelabari ADC village ni bisingo no twi ni belai problem tei entire chini yang 26 Asrambari ni Asrambari ni pura area no current ni problem. Horni 2ta hinkhe thango, o problem rok borok bar bar saka, o problem twi ang thani phaikha, tei borok no ang saka department no norok kaisa application khai dinai, borok already 2-3 mas swkang khaikha, kintu department rok tamni karone borok time to time aboni kono problem solve khai rimya saimya, hingke chwng tini saimankha, bon department rok phaikha, borok salsa salni bisingo khainai, hingke salthamni jora nai thangkha, chwng saltham jotoi naising laino jang public rok, ang nije borokno saka, hingke borok request khaima bising, o jang public joto bujikha, amo bagwi jotono hambai, tei chini thang phai khainai borok rok kosto wngkhana, hai phano upai kwrwi borok bo nungya wile, twi nungya wile tongwi manya, baddo wngwi borok bo tini khaikhana satung watwi o, hambai. Borok kasunai bwrwi borok ongkhor phainani, abo to thik ya. Hingke tabuk to baddo upai kwrwi kha, hingke to nungya oi to borok thwi maya, nungnani hingke to thwiman sai lachima khibai pan ma phaisinai. Twi nungya koidin tongman hino. Khai tango kam, 100 duitar khaio, hingke tangwi abo amtwi gafiloti o. Jane jane norok waisa, jono waisa, jono waisa dus ri tongkhai, chwngkhai buginani. Chwngkhai kwcharo buginai. Ako chwngna twi pai nungnani, puisa tongkhai se pai nungnani. He? Pai nungwi to, tubo nungnai simo songnani, tubunani khe. Nang puisa kwrwi khe tang. Chwngbo khongnani, lama bwchawi chwng oro bwchak lakha. Aswk kosto khai chwng bwchak lakha. Use khai tongnai borok rokni speed kwrwi, biyang biyang twi ongkhor thangwi saimaya. Hingke abo to norokni main source kwrwi ba current kwrwi ni kuno proshno ya. Abo norok department rok thik bhabe maintenance khaini bagwi se ujani borok hampering uja dukhu man tongbaio. Hingke abo to nainani dorkar. Nainani dorkar. Je Agartala ni twi kaya kanai rinani hingke se somoi nangnai. Kintu tabuk to nokni twi ni line se tong tongo, kintu norok thik bhabe maintenance khaini bagwi se tabuk twi baire ongkhorwi twi maya thangbaio. School o thangya, para o thangya. Ang nogo bo motai no ulti. Borok ano bar bar তার দিকে যায় না, আমরা দিকে যায় না। Bujung tongo chung thaimiya. Ang niji bo thango. Pipe ফেলা আছে, বলে নাই। Leak jotoi no mothok bai thangkhai, ono ko school. Pipe আছে, জল নাই। Age sogoyo, age sogoyo. Kam poro. Yang Jomna bosti. Habo, phaiphuru habo. He tabuk tamni karone je implement wngya wng tong, tamni karone je tabuk Jal Jeevan Mission to 2023 ni bising complete khaina nango. He tabuk tamo failure, samni failure abo naki, Oro to motamuti bongni je jaga o phongsidi jaga tongo. Chwng motamuti already scheme rok jotono already khaijak bai. Sudu kok khai je jaga deep tube khaijak kha. Oro pump house pipeline rok samung chengjak tongkha. Abo kha baireni party khaijak, borokno bar bar samung sajak, samung khai, samung khai, onek baki khaijak. Actually, o jaga bisini bak je hampering mane dokuma mane borok rok kai agini je existing kichamni pipeline ni se borok thik khe twi maya. Kital ni khe to ulni kok siko. Je kichamni se borok twi maya tongo. Chwng school visit khe kha 12 class school ni student hostel tongo, borok twi maya. Hingke je existing line rok se thik bhabe chalokya, kwtal ni khe hakchal ni kok siko. Tao Krishnabari kaisa kwtal kaijak tongo. Sudo hakor bising kai kwlang thangkha. Abo naiwi to borok twi ma nungya. Implement se khaiya, pipeline khaiya, kuno khaiya. Kwrwi mangno bising bak. Kwrwi mangno. Current maya no, current maya no, sita nuktan sari ruji tongba. Sabo chalma yang ha. Sabo chalma yang ha. Ni kipi kai gono gono asol kok ha. Sidi bo somoyo, bosok somoyo nong phai chalokna phaiya khnai. 10 minute chalokma pore current thango, nongo report joton tidi. Current hai chalok bo. Ama current hai twi chalok nai ta. Kisa sagate oro lukurokni bagwi tini je oro je problem ni tam bagwi nwng phaina nang. Tini phungni siming borok lama, borok lama kasulaimani hingke chini twini kaisa borokni kisa bwkha tongthai wngmani twi thik mote maya, current thik mote phaiya nini. Aboni siming chwng chini SDO saheb bai phungni siming no contact o tongmani. Hingke yang chwng chesta khainai je yang twi riti moto phaithun, karon twi to joto nangmani. Ar chini bui kuno icha khai chwng nosto khaiya. Ar kuno nosto wngkha hingke chini oro problem wngmani khe miscommunication, communication kisa gap tongo. Je borok sanani muchungmani bai chwng khwnamani kisa pherlai thang. Hingke ang abono sanai norok je kuno chithi rwphan, SDO saheb no rwphano block no kaisa copy rwdi. Hingke karon SDO saheb songni bo onek project choli tongo tabuk Jal Jeevan Mission o, borokni bo staff kom no. Current ni bo choli tongo, Saubhagya scheme o onek kam choli tongo project. To chini khe tamo block ni khe chwng nai mano, chwng yang yang twi khe chwng nai mano. Chini borok bai phano chwng thik khairwi mano. Khe chwng outsource khai phano chwng mechanic twi thik khairwi mano. To block o kaisa copy tongkha khe DWS saheb ni somoi kwrwi wngkha khe chwng phano khairwi rwnai. Abono block o kaisa copy tongkha khe current ni bwse, wari twi ni bwse. Block o kaisa copy tongkha khe norok dorkhasto ni chwng borok bai salainai chwng thik khairwi rwnai. Aswk no ta.